Оҭҳара ақыҭаҿы акалмаҳа ааӡарҭатә ҭыԥ асовет аамҭазы еиҿкаан, усҟан иара анаукатә хырхарҭа аман. Араҟа аус руан адгьыл ҭыԥқәа ԥшьба рҿы, зегь раасҭа идуз аԥшьбатәи адгьыл ҭыԥ акәын, уи 22 гектар инаӡон. Апҟыш ҳәа изышьҭоу аԥсыӡхк рааӡон. Акалмаҳа ааӡарҭатә ҭыԥ ахь иаҵанакуеит ари адгьыл ҵакырагьы, иара ахԥатәи ҳәа иԥхьаӡоуп. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа ирааӡон аԥсыӡ, аха уи аахижьҭеи акыр шықәсқәа ҵхьеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳәа акгьы мҩаԥгамызт. Иахьа иаҳбоит араҟа абна хылҵәааны ишыҟоу. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы акәзар, аусура иалагеит адгьыл ахәҭак. Уаҟа акалмаҳа ааӡара рнапы аларкит. Иара ақыҭанхамҩа аминистрра иаҵанакуеит, аус ауан иунитартәу анаплакы ҳәа. Есааира ари анаплакы аҽарҭбаалар акәын иахьынӡалшозгьы, ахықәкы нанагӡон, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы анаплакы адгьыл ҵакырақәа рныҟәгара уадаҩхеит, уи азы афинанстә цхыраара ыҟамызт. Убри инамаданы иазыӡбан акалмаҳа ааӡарҭатә ҭыԥ ахатәреи амазара аҭареи рзы аҳәынҭқарратә наплакахьы аиагара, қьырала анаплакы аинвесторцәа ирырҭарц. Ари азҵаара иаҿагыло ҟалеит ателеграм-канал «Республикаҿы» ирҩит, избан ареспубликатә аунитартә наплакы хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа изрырҭои ҳәа. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа азҵаара аҭак ҟаҵо иҳәеит, анаплакы ықәыргоит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа шҵаҵӷәыдоу, анаплакы иунитартәу аҟынтә зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аформахь ииагахоит, избанзар, акалмаҳа ааӡарҭа еизырҳатәуп, ирҿиатәуп, уи азы иаҭахуп 700 миллион мааҭ аԥара, аҳәынҭқарра уи аҩыза алшара амам, иҳәеит Беслан Џьапуа. Иқәгахо анаплакы акалмаҳа ааӡарҭа акәӡам. Ари аус злоу иара абри аформа собственности ҳәа иҟами, нас наплакы хадара зызуаз фирмоуп иҟамло. Уи афирма ииасуеит даҽа фирмак ахь аԥсыӡ ааӡарҭа наплакы ҳәа ҿыц иаԥҵоу, нас Аԥсны арегистрациа змоу анаплакы. Убырҭ рыла иҟалоит нас аинвестициақәа, аинвестициа ҳәа ҳазҿу нас уи уа иалахәхоит Урыстәылатәи аинвестициа, ҳа Ҳаԥснынтәи дара ҳтәылауаа злахәу. Ажәакала, аинвестициақәа дара иҟарҵаз алагала 17 миллион рҟынӡа аԥара абри анаплакы иаларгаларц агәы иҭоуп аԥсыӡ ааӡарҭа аҿиара азыҳәан. Уи аԥшьбагьы аучастокқәа шьақәдыргыларц, ишахәҭоу иҟарҵарц, зегь раԥхьа иргылан ҳара зҵаарас иҳамаз аусурҭақәа рацәаҩны иҟаларц, нас уа аус зуа аколлективқәа дара аус шыруаз еиԥш аус руларц, руафахәы иацларц. Беслан Џьапуа иҳәеит, 2013 шықәса рзы аинвестпрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны, апҟыш ааӡарҭатә ҭыԥ иахәҭоу анормақәа инарықәыршәаны ишеиҭашьақәыргылаз, аха егьырҭ адгьылқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгатәу, убри азы иазыӡбан ари анаплакы аинвесторцәа адырԥхьаларц. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу Ражден Агрба ихьӡ зху аԥсыӡ ааӡарҭатә ҭыԥ ахь ииаргарц азы. Уи макьана иӡбаӡам, аренда, аҳәынҭқарра аренда ианахәаԥшуа, 40 шықәса роума, 25 шықәса роума, макьана аиҿцәажәара шыҟало, ҳара иқәҳаргыло азҵаарақәа дара ирзыӡбозар, дара ирҳәо ҳа ҳзаҟаҵозар, убысҟаноуп нас еикәыршан ҳанаало. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Оҭҳаратәи акалмаҳа ааӡарҭатә ҭыԥ. Амҩа ҳақәнаҵ иаҳбон аӡҭарчқәа, уаҟа ирааӡон апҟыш. Адгьыл ҵакыра зегь хкаауп, аха ҭыԥ-ҭыԥла агәашәқәа аартуп, арахәгьы уа иҳәуеит. Ари анаплакы хышықәса ҵуеит ишахәҭоу аус амуижьҭеи. Иҟоу аӡҭачқәа 10 рахьтә ааба рҿы аԥсыӡ ҭоуп, аха излеилаҳкааз ала, иахәҭоу ахылаԥшра амам. Аҩбатәи адгьыл ҵакыраҿ акәзар, адгьыл қьырала ирымоуп, акалмаҳагьы рааӡон, аха аԥсыӡ рцәыԥсит. Уи алагьы рнаплакы ааха иоуеит, иахьазы араҟа ҿыц акалмаҳа ааӡара иаҿуп. Заур Енык иҳәоит, иахьатәи аамҭазы ари анаплакы аинвестор ацхыраара аиҭар дара адгылара шазыруа, ҳауаажәлар аусурҭатә ҭыԥла еиқәшәар, араионгьы ԥарак аланагалар даара акраҵанакуеит, иҳәоит иара. Абри арендла на 20 лет иҳаман. 18 шықәса аус ҳаухьеит. Иҳалшоз ала. Агәылацәа зегьы, нарҭ рызегьы ргәы иаахәаны иҳадгыланы ҳамаҵ иҟаҳҵеит ҳҳәаӡом, убас физически махәҵыла мацара иаҳҵаз ауп абра иааз. Иахьатәи аамҭаҿы амал усҟан ҳа иҳамам, иашьақәыргылара аҭахуп ибзианы, ирҿыцтәуп. Миллионк рықәу аԥсыӡ аԥхасҭа ҳауп. Убри аамышьҭахь хәыҷык ҳзышьақәымгылт ҳарҭ. Инвестиционный программа иалаҳәан, ирԥшӡаны еиҿкааны иааҳҵоит, форелевый хозяйство зегьы еидаҳҵоит рҳәан, ҳа ҳазырзхт, ҳарҭгьы ҳаԥсуаауп, ибзиазар иҟарҵар аԥсуа, абра усурҭа имазар, иҟазҵалакгьы ҳа ҳарԥшӡоит, ҳа ҳазырзуп убри апрограмма ҳҳәан, убас макьана ҳԥшуп. Ари анаплакаҿы аус руеит 11-ҩык аусзуҩцәа, иҟоуп 28 ӡҭарчы. Дара зегьы еихшоуп аԥсыӡ ссеи аԥсыӡ дуқәеи ахьырааӡо ҳәа, ирҿарҵо рыхәгьы хазуп. Ари анаплакы аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа излархыԥхьаӡало ала иаҭаауа аԥсшьаҩцәа аԥсабара аԥшӡара ихнахуеит, еиҳаракгьы аинтерес рызцәырызго рхала аԥсыӡ ркыртә аҭагылазаашьа ахьрымоу ауп. Оҭҳаратәи акалмаҳа ааӡарҭа ԥхьаӡоуп аҭоурыхтә-культуратә ҭынханы. Арахь лассы-лассы иааиуеит аԥсшьаҩцәа, дара рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы иҟоуп. Ирымоуп алшара аԥсыӡ ркыртә еиԥш. Иахьатәи аамҭазы араҟа ирааӡоит акалмаҳа. Возьмёшь рыбу, нет, сам? Только не отпусти. Хорошо держи. Это твой первый улов? Да. Нравится? Ездим, отдыхаем. Ну, очень круто. Погуляли там сверху, получается, живописные места, красивая речка. Очень. Хочу так попробовать поймать её на удочку. Ақыҭанхамҩа аминистрра азиндырҩы Гоча Лагәлаа иҳәоит ари аобиект иаҵанакуа адгьыл ҵакыра аҭира аӡәгьы азин шимам, аинвесторцәа 700 миллион мааҭ аԥара ахҭынҵаны еиҭашьақәдыргылоит аобиект зегьы. Апроект нагӡахар атуристцәа зҭаауа, аха шәала аанзыжьуа аобиект акәхоит, иҳәеит иара. Аинвестор дыҟоуп, аԥара азоужьны 700 миллион аҟынӡа абри анаплакы аԥхьаҟа еиҭаҿиара изҳара азыҳәаны иаҳа ишьҭнахуеит аԥара лагала, аренда ашәахтәқәа ашәара, аналог ашәахтәқәа, адгьыл ашәахтәқәа, абри анаплакы иаҳа-иаҳа нас ԥхьаҟа иаҳа еиӷьны аус аулырц, аԥсыӡ ааӡарҭа мацара, ҳасабла мацара акәым, туристтә обиект ҳасабла ала. Ари зегьы иҟаҵоуп азакәан иақәыршәаны. Иахьа ишыҟоу ала, анаплакы аҟынтә аҳәынҭқарратә биуџьет акагьы аланагалаӡом. Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, анаплакы шықәсык иарҳауа ахашәала 50 нызқь мааҭ роуп иҟоу. Ажәакала, аҳәынҭқарра аганахьала ас еиԥш иҟоу ашьаҿа ҟаҵамзар, 30 шықәса раахыс игәыгәҭажьу адгьыл ахархәара амамкәа ишыҟоу иаанхар алшон. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.